Acha, hwnkhe puila khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno tei chini thinangni channel nobo hambai yapharo. O kok khe hai, abo angbo nukha miyago social media go ba kwbangma channel news rogo nukha je chini Purbo Tripura asono je BJP ni wngwi candidate declare khaijakmani. Abo tabuk kwbangma Tipra Mothani wngwi candidate saklaijak kha ba chini bubagrani Kirti Devi Singh Chhattisgarh ni hwnwi prochar wngwi tongo. Abo Tipra Mothani selected phang thung ba jekunu BJP ni selected phang thung, abo tabuk BJP ni candidate. Ma BJP ni symbol bai tabuk bo candidate wngwi tabuk phaiwi tongo. Hingke ang bo nukha tabuk social media go je viral wngjak, uphla kaphla chalaimani je candidate no twiwi. Hingke chini para rogo ba chini amchoi rogo ba chini Krishnapur pura area go joto jaga no kisa uphla kaphla wngwi tongo chini area go bo haino. Hingke kwbangma ano call khai swngnai bo tongo, motha rokni bisingo bo haino, neta rokni bisingo. Hingke kok khe mo hai, chwng bo haino jokhon te BJP bai Tipra Motha alliance wngkha, alliance wngmani pore Motha rok to BJP no demand khai khana high command o ba kuchuk high level o. Hingke demand khaimani bisingo candidate ni bagwi ba Tipra Motha ni leader ni bisingo no candidate mang wngnai. Abo hai khe demand wngkha na. Hinkhe BJP rok bo abo gosina khana sombono. Gosegwi tole abo candidate declare wngwi. Hinkhe chwng uansukmani Tipra Motha ni bisingo ba BJP ni symbol bai vote bacha phano ba batai phano abo ang uansukmani hinkhe bubagra phano wngnai. Jekhe phano bubagra phano wngnai candidate hwnwi ang bo uansugwi tongo. Hinkhe bubagra jodi wngya hinkhe tabuk bortoman Tipra Motha bo president wngwi tongnai chini borom gwnang BK Hrangkhawl, ba ex minister chini sir Mebar Kumar Jamatia, ba ex MLA Rajeshwar Debbarma, ba advocate Anthony Debbarma, omo hai khe kwbangma borok Tipra Mothani leader ni bisingo kwbangma leader tongo. Chukjak kwbangma tongo omo hai Tipra Mothani leader bisingo. Hinkhe o chukjakni bisingo borokno to ST ble, ST ni bisingo no wngnai. Hinkhe tabuk kwbangma public rok to proshno khai tongo. Tabuk Maharani Kriti Singh Devi, bo to ST ya, baireni hai rok hin salai tongya de ba. Hinkhe oro bisingo EM, tabuk Rabindra Debbarma EM, bo bo kwbangma social media o viral wngjak tongo, ba bo lecture rwmani. Chini ST bwrwi rok oino dopha bai kaijagwi thangkha hinkhe bono ST certificate batil khainai hwnwi viral wngjak ba kwbangma jaga bo lecture rwmani. Hinkhe o boni lecture bai tabukni je candidate abo kisa mili phaiya wngwi tongkha. Mane public rokni je mokolo bo hai ta, mokolo ta. Hinkhe tabuk boni Tipra Mothani leader ni bisingo se abo hai kok sagwi tongo hinkhe tabuk bo se tabuk candidate. Hinkhe abole chwng gosegwi namaya ba hai sok rohi Tipra Mothani bisingo wngwi tongkhana hwnwi ang ma kha kha. Hai wngwi tole social media go viral wngwi tongo. Hinkhe ja kisu social media go je viral wngmani abo chini BJP torof theke to chini to kunu problem kwrwi. Hinkhe aboroni bisingo no wngkhana hwnwi chwng ma kha kha. Hinkhe tabuk to phano ani kok khe hai se, chwng tabuk ani bektigoto bo haino, kintu bubagra hinkhe to ang teibo hamjak kha ma hai se, ang bo haino. Bubagra candidate jodi si Lok Sabha, Purbo Lok Sabha asono jodi bubagra bo nijesso bacha kha hinkhe ang bo teibo hamjak kha mo, ang bo khatung kha mo. Hinkhe tabuk bairego ja kisu Chhattisgarh o si tongo hwnwi ang khanago. Hinkhe Chhattisgarh o tongo hinkhe to Tripura bai je kakmani to onek dwgwi thangkha ble. Hinkhe dwgwi thangkha hinkhe Tripura ni ja kisu nini kaham hamya ba jekunu chini bukung barani je tongmung chamung abo kaham khe sasok manya ba, kwbangma chini je hapung hathai rogo ba chini ST ni bising bahai khe tong abo kaham khe clear khe sisok ya. Hinkhe bubagra to motamoti sai mankha. Hinkhe bubagra hinkhe to teibo kaham wngkha mo. Hinkhe bo hai khe chwngbo uansugwi tongmani. Hinkhe social media rogo je nukmani, bo to waisa election bataijak ba bachajak. Hinkhe or jaga je social media o nukmani mote hinkhe 459 vote majak bo. Hinkhe percent hinkhe 0.19%. Oh, hinkhe bo khe ba, bo bodol khe bacha mani aphuru? Abo bodol hinkhe to independence. ba nirdol. Bo hai khe bacha khana Somona. Hinkhe boni qualification je social media o nukjakmani hinkhe 10 pass. Hinkhe bono twigwi de lukurok ba baksa busu confuse wngwi ba bono candidate wngkha hinkhe ba bahai wngno bahai rok khe de wngwi kisa wngwi tongkha bo to saimaliya, ang bo bahai kheno ma uansogo. Hinkhe haini bagwi tabuk je bwskango ba bono royagwi ba bubagra phano bachakha hinkhe ba chini ex minister Sam Mevar phano bachakha ba Sir Bijoy Rangkhol ba Anthony bo hairok kwbangma tongo. Hinkhe borok jodi bachakha hinkhe teisa kaham wngkhamu. Hairok khe uansukna baksa public rok. Hinkhe ani bektigoto hinkhe ang khe kebono si ta rwdi, bubagra bachakhe se chajago haisa ang khe. Bo hai ta. Hinkhe haini bagwi jodi BJP ni torof theke to candidate to wngliya, wngliya phano chwng ja kisu oro to bubagra to demand khaikha chini Tipra Mothani borokno bacha rwdi ba symbol ni kuno matter ya ba symbol ni kuno problem ya hwnwi bubagra to saya de ba. Hinkhe haini bagwi bo hai khe bacha khana. Hinkhe ang tei kaisa oro sagani musugo je symbol ni kuno problem ya hwnwi bubagra to saya de ba. Hinkhe tabuk ang kaisa muitu mankha. Ang aphuru IPFT o tongo. IPFT o tongo. Hinkhe ang jokhon te IPFT o tongphano aphuru to Motha bai IPFT kisa problem wnglai tongkha. Hinkhe ang o jorago jahate central o BJP sorkar wngwi tongo. Hinkhe BJP sorkar wngwi tongkha hinkhe BJP Tripura hastego ronai roya abo to central government ni itsa. Ba borok roi pha mano, roya pha mano borokni itsa. Hinkhe aphuru ang Sam Mevar no samani tongo aphuru. Naidi sir, chini ST leader rok, top top leader kwbangma tongo. Nini jemon Sir Bijoy Rangkhol, nini tabok chini bubagra pha hwnkha, ba chini ex minister, chini tabok Sir Mevar nwng hai, ba kwbangma nini chini tabok bortoman chairman ADC ni chini Jagadish, borom gwnang Jagadish Debbarma, ba tabuk bortoman minister nini Animesh Debbarma borom gwnang, ebo hai tak chini obo kwnwi obo Biswaketu Debbarma, ebo hai top top leader rok, ba CPM ni pha tongkha tabuk jemon Jitendra Chowdhury, ba kwbangma tongya de ba, joto ST leader rok ek wnglaigwi jodi central leader bai kok salaikha hinkhe, ba central leader bolte central BJP kotor kotor nini Amit Shah ba nini Narendra Modi ba bo hairok kwbangma chini top leader obo tongya de ba, kwbangma o BJP ni top leader kotor kotor tongya de ba, BJP ni president JP Nadda bo hairok bai jodi salaigwi chwng joto BJP si phai pai sinai, BJP phai paigwi chwngno chini Tiprasani hamkhrai ba nini Tipraland phangkha, Greater Tipraland phangkha, ba jekunu nini TTC phangkha, ba TTC ni badai tabuk je bubagra agreement wngmani, agreement wngmani, ba tabuk je oro to tongya de ba, ja kisu toma toma no twi agreement wngkha, abo to tongo. Hinkhe o je demand, abono chwngno immediately chwngno roi rwdi, chwng joto BJP si thang paisinai hinkhe, ale ani uansukmani khe khana phasi, khana soni phasi o demand no magani asa tongjak hai se. Joto phaikha. Joto phaikha khe BJP go. Tao je bubagra samani mote hinkhe, bubagra to magani kok hin saya de ba. Mane chini demand magani bagwi hinkhe chwng jepha party phano khaini hin saya de ba. Hinkhe haini bagwi o kok no ang waisa chini Sir Mevar no samani tongo, bo hai ta. Mane joto BJP thang paikha hinkhe chwng o demand no chwng daiti se mannai. Tabuk to BJP to Motha bai alliance wngya phano BJP to 100% guarantee roi si roi tongo. Jekhe phano Lok Sabha election abo power to waisa phainai. Hinkhe tabuk Tripura haste go bahaino duita seat nini Poschim Tripura, Purbo Tripura abo to confirm. Hinkhe o jaga o nini BJP ni wngwi opposition leader ba birodhi wngwi tabuk party tongnai Tipra Motha. Hinkhe Tipra Motha bai tabuk BJP to already se alliance. Alliance wngwi tongkha hinkhe to o jaga o BJP bai fight khaimanai political ang khe no se nukjakliya, khe se kwrwi hai se. Fight khaimanai. Fight khaimanai se nukliya hai se. Mane guarantee pass. Hinkhe already se pass hai se. Hinkhe haini bagwi ang khe Haiphano sir rajniti go to twmang samaya. Hai bole. Chwng hai hwnphano bahai wngnai bo to sasok maya. Bo to nwng nini dol wngwi nwng nini no pathok to thongjak khna ta. Aphano tangnai bole samaya. He de ba sir. Wngmano tabok Tipra saisingo je kok salaimani social media o je viral wngwi tongmani. Ba Tipra Mothani bisingo ba BJP ni koyekjon pha tongmano. Hinkhe tabok o sujugo nini CPM, Congress ba nini ba onyo tabok nini ancholik dol chikon chikon tongo, tabok bortoman tabok IPFT, INPT hi tongphigwi, ba nini TSP hi tongphigwi, ba borok phano ek wnglaimano tabok. Ek wnglaigwi wngkha hwnkhe tei kisa de phangwi thangnai abo to saimaya. Hai phano ek wng phano abo BJP no mechengani aswk khomota nohorya bo hai ta. Mecheng mangani khomota nohorya wngwi tongo bo hai ta. Kisa koktwma mamani, Poschim Tripura go to BJP ni wngwi candidate rokha. Congress ni bo roi paikha. Kintu ba tabok jora Congress salkaba bai ba purbo asono tabok jora candidate declare roya kho. Hwnkhe oro kisa koktwma mano, CPM bai Congress miligwi borok tanigo Lok Sabha go batainai. Poschim Tripura go hwnkhe belai no Congress ni bachanai, tei purbo asono hwnkhe belai no borok CPM ni wngwi candidate rwnai. Omo no le nwng bwswk jora twi siho ba omono twi bahai kok sanai? Abono twi to ang bo aswk clear to wngya. Hai phano omo hai no wngnani chance tongwi tongo no. Borok thangnai je election 2023 Bidhan Sabha go to already borok CPM Congress miligwi no borok to bataikha. Hinkhe nini by election Donpur bo tei kaisa Boxanagar oro borok batailaikha. Hinkhe oro bo to hai wngnai abo confirm. Hinkhe o jaga to CPM ni bisingo, abo CPM Congress ni ST ni bisingo to aswk qualified candidate se nohoya. Bo hai wngwi tongo ta ani bektigoto ni nukmani. Hinkhe oro tongo ba Jitendra Chaudhary, ex minister, ba bo MP bo wngwi thangkha, abo bo phano wngwi mano. Hinkhe bo to wngya wngya pha motamoti qualified ni bo bahai no cholego, aswk obo to wngya. Kintu boni bade hinkhe tei nohorya wngwi tongo ta. Hinkhe bo phano wngwi mano. Hai phano aswk factor khlaiwi BJP bai lorai khaiyani aswk khomota le nohorya bo hai ta. Hinkhe tak TSP bai tei INPT nwng tei sing samani. Borokni to tak phano borok tong khna. Hinkhe borok jodi Congress digi rogo thwide thangno, takni obo naigwi, abo hawa naigwi borok BJP de phaithothok na Congress CPM digi de thangthothok? Biyang digi borok support khaithothok? Borok to tabok je bubagra accord khaimano twi to borok to chajakya tabok. Kwbangma social media go chwngbo nugwi tongo, viral wngwi tongo. Takni ni TSP bodol pha hundi, INPT bodol pha hundi, ba kwbangma nini tabok chini Ogur borokni bodol. Tipraha. Tipraha. Ba kwbangma borok bo hai bodol borok to against wngwi tongo tabok. Je bubagra accord khaimano twi, agreement wngmano twi. Hinkhe borok to National Party bai si ta gwdal di hinwi sagwi tongma ba abo saimaya political to bahai wngwi thang, hai phano ani mote hinkhe jodi si borok buino bole sago, borok bo kwthagwi wngkha hinkhe to borokni bo bul wngnai hai si. Ani mote hinkhe jodi si nwng buini bangwi kok sakha hinkhe nije samung khai phuluk di. Ba koi bai ta gwdal di, koi National Party bai ta gwdal di, nirok sini phano ek wnglai batai phuluk di hai si. Hai phano ang koigani musugo, jodi si omo hai khe kok sai tongmani sai, ba National Party bai ta thani hai thangni borok to agreement no twi sai tongya de ba. Hinkhe hai phano ang sagani musukmani hinkhe borok no bo haino, o bodol rok no bo haino, nirok jotono BJP no support khaiwi, jodi si joto ek khaiwi pha khaiwi joto chini bukung bara rok ek khlaiwi twma BJP jonojati ni tongnai, twma Tipra Motha tongnai, twma IPFT tongnai joto ek wnglaiwi ja kisu kisu chini demand tabok je mangani tongmani BJP rok je gosai tongmani abo to confirm wngnai manai. Hinkhe jodi si tabok chwng wok sikar thang thanigo jodi mwswi pha mankhe to mwswi pha kok ma nagranai ble. Abo jekhe pha wok no ma koknai o kok ya ble. Mwswi pha khe mwswi pha kok ma nagranai. Hinkhe ja kisu BJP ronai hi je gosai tongmani abo pha chwng naina lagra ta. Hinkhe already Bidhan Sabha o bill pass khaijak nini TTC rwnai, Tripura Territorial Council. Abo to confirm wngnai. Abo to chini BJP jonojati rok chwng wansugwi tongo. Abo Motha bai agreement wngthwng wngya thwng abo confirm jekhe phano wngnai. Abo mannai. Norokni already si khlaijak tongo. Already si khlaijak. Demand khlaijak. Demand khlaijak. Hinkhe BJP already ronai hwnwi gosijak. Hinkhe Bidhan Sabha o no bill pass wngwi thangjak. Abo jekhe pha chwng sinoi. Je borok accord o soi rwlaimani already si norokni khlaijak tongo. Khlaijak. Already si thung khobjaknai oro hai si. Hinkhe swkangni apply khaijak. Apply khaijak. Hinkhe already si bo klaisa singwi tongkha mangani. Hinkhe joto tabok oro thansa tei kwlai khe tini khna si ma sinoi. Jodi joto ek wngkha hinkhe. Acha. Bulai toklai, bulaimani jinis to haiya. Abo to jotono sai mano. Joto Tripura hasteni joto lukurok, joto leader rok sai mano. Bulaimani jinis, hulaimani jinis abo khe se hamya. Kintu jonojatini bisingo, chini BJP ni bising jonojatini bisingo le ang je BJP go thangwi dugui mani, bulai toklai ba buino budi tokdi omo hai jinis le ang le nukya. Je ang thangwi nugwi mani ta. Hingke tabuk je nukmani mote hingke je tabuk ancholik bodolo, ang age ancholik khai phaijak. Hingke tabuk bortoman tabuk Tipra Motha no ma sasinai alliance phano. Tipra Motha o hingke tabuk je nukmani jekunu bekti, abo ang bubagra no koyani musugo ba teisa nojor rogani rothung hi. Parani sobse borok hanya thaksukjak kaisa jekunu ekjon phang kha ta. Mane parani borok hanya thaksukjak sikok phang kha, ba dakai phang kha, ba tabuk bortoman dendrai chai tongnai chwrairok, ba bo hai rok kwbangma tongya de ba, abo phang wngthung. O Tipra Mothani wngwi kok saka hwnkhe, bo hwnkhe borok kaham se wngthang tabuk. Bo khe bono hwnkhe bui joto borok kaham se wngsinai. Nai naidi social media o bo haino, bo jodi kok saka hwnkhe boni comment no porwi naidi, bo hwnkhe jotono bono khe hambai se rwbai sinai. Jeswk borok hanya phang tongthung. Kintu ba tei onyanyo bodolo ba tabuk BJP bodol phang kha ba tei onyanyo bodolo tabuk je nukjagwi tongmani ta, abo khe kwbwi gothona. Nwng jeswk parani sijak nukjak borok ba jara sikito borok rok phang wngthung ba jekunu borok manijaknai borok phano wngthung. Jodi kok kaham sakha hwnkhe ba Tiprani Motha je ni borok ba omo hai kok sakha, omo hai kok sakha hinwi jodi sakha hwnkhe o tolago nwng porwi naisidi, abo khe musuk swi wok tok bo hai comment phaisinai. Hwnkhe bono chwng ma salaio para rogo, bo haino elaka rogo. Tabuk je nukjagwi tongmani Tipra Mothago jeswk borok gunda thaksukjak phano Tipra Mothani bagwi kok sakha hwnkhe bo khe borok kaham pho. Bo hai khe nukjagwi tongo ta. Hwnkhe boni bagwi ang bubagrano koyani musugo bo hai rokno kisa nojor rogwi ba chini bulai toklai wnglaima rokno abo mwthak hwnkhe bak belai khe kaham wngnai. Hai phano ang uansukmani hwnkhe tabuk chini BJP rok to jonojati rok to tabuk thansa wngwi thangkha, alliance wngwi thangkha. Hwnkhe alliance wngwi thangkhe to orok bulai toklai wngmani to kunu proshno se phaiya. Hwnkhe jonojati chini BJP to bo bulaiya to bo toklaiya age phano. Hai phano borok mwnwi soble nwng jodi si bono bugan hi phaila hwnkhe le nwngbo kisa le protection ni bagwi nwngbo kisa le yak phano ato pho ma khaisok sinai ba kapma pho ma kasok sinai. Hwnkhe bo khe bulaimani wngwi thangkha ba hai se. Hwnkhe haini bagwi o jaga tei kaisa ang nukha social media o tabuk YTF rok Tipra Mothani jubok dol ba youth dol rok jekunu jaga o bubagra ni khoroksa phano haya sakha, jekunu borok khoroksa phano haya sakha hwnkhe bono bukur khuknai pho, bunai pho, toknai pho, nok hornai pho hi mane prai humki hai khe kok saka hai se. Hwnkhe abo hai sama rok hwnkhe ang khe ani bektigoto hwnkhe chajaya hai wngwi thangkha ta. Hwnkhe nwng political, political. Nwng political wngkha laha bolte nwng jeswng raja phano haya hwnjak sinai, jeswng bubagra phano haya hwnjak sinai. Political wngkha laha nwng haya hwnjaknai. Hwnkhe haini bagwi ang khe political o to nwng jepha wok tok swi jepha hwnjaknai bwle. Narendra Modi Prime Minister Bharat bosorni Narendra Modi porjonto si photo o phutla swnamwi hor rwjagwi khaijak tongo hwnkhe nwng bubagra tani khaijak wngnai ba? Khaijaknai political bwle. Nini against bo tong tongle political ba alada hwnkhe, bodol alada hwnkhe nwng boni bagwi haya sakhe nwng bo haya sasinai bwle. Hwnkhe haini bagwi o bono twiwi aswk mane dorok khlaigwi, mane takhuk bai takhuk ba kiching bai kiching, mane omo hai khe sak bai sak, chini Tiprasa bai Tiprasa, omo hai khe bulai toklai wnglaimani ba mwkhang nailaiya wnglaimani abo belai khe chaya bo hai ta ani mote hwnkhe. Hwnkhe haini bagwi nwng jekunu political khaithwng, jekunu rajniti khaithwng, nwng sak bai sak hamjaklai ma tongnai, takhuk bai takhuk ma hamjaklainai, Tiprasa bai Tiprasa ma hamjaklainai, bo si thansa hai se. Nwng jesa thansa hi sadi, nini hamjakmung kwrwi hinkhe, nwng takhukno hamjak maya hinkhe, bo nwng thansa hi kok samani kunu meaning kwrwi hai se. Nwng jesa chirikhok kok sai tongdi, bo kunu thansa ya hai se. Nwng oro nwng bono bunai toknai hinwi kok sai tong sani loge thangnai ba koi thangya. Nwng bono hamjakmungni bisingtwi se nwng ma tobonai. Ang Tipra Mothani leader ni bisingo khoroksa ang nukha, Suhel Debbarma. Bono khe ang motamuti, boni lecture o ang bono motamuti thik wngjak. Bo kaisa Ramchandra Ghat o, mane bo ADC election ni swkang boni kaisa prochar khai tongma jaga o IPFT rok bono, boni prochar o bono kisa akromon khai rwkha, kebeng khai rwkha. Apo jabo kok samani tongo. Chwngno je chwng bu tok khaidi, chwng bono palta bo rwya, chwng kuno bo khaiya, chini hamjakmani bisingtwi si borok rokno chwng tobonai hinwi je bo kok samani. Boni kaisa khwk nangmani hai si. Gahain bangwi Suhel Debbarmano ang belai khe hambai ma yapharo EM Suhel no. Gahain bangwi hamjakmani bisingtwi si chwng thansa phainai. Oro jesa chirikhok kok sai tongni thansa thansa, kuno dino thansa phaiya hai si. Hamjakmung bising khe takhuk bai takhuk ma hamjaklainai, joto bai hamjaklaiwi chwng chini hamjakmung ma phuluknai. Nwng borokno chubagwi ma phuluknai, nwng chubamung kwrwi nwng bahai khe thansa phainai ba? Nwng kok bwle sai tong ha, sobo kaham kaham kok sai tong ha, nwng ekjon borok nwng chuba maya hwnkhe, nwng bahai khe nini thansa phainai? Bo hai ta, ani mote hwnkhe. Hwnkhe haini bagwi hamjakmung se tobo gana nangnai, bo hai ta. Bono ang bo nukha, je social media go ba news go nukha koyekta channel o. Mane already nini candidate declare oi paikha. To phano khwnago chwng alliance wngya khoro hi kok nugo ta. Bono tei Abo chwng nukha, alliance, mane chwng central government bai se chwng alliance wngo. Ba BJP bai alliance wngya. Bo hai rok khe kok sago baksa. Ba central government bai se chwng agreement wngo, BJP bai chwng agreement wngya, hai rok ta. Hingke tabo oro jaga wansuk di, mane je o alliance wngya hwnwi kok sanai rok. Ba joto leader ya bo, Tipra Mothani bisingo bo haino. Abo joto leader ya. Mane koyekjon si. Borok hingke alliance tmano hu, alliance tmai omono hu, borok busi busi ya ko hai si. Central ro tabok swba chalogwi tong. Central government swba chalogwi tong BJP. Tripura o, Tripura sorkar swba tabok power cholai tong BJP. Hinkhe nwng oro jaga o bubagra thangwi Delhi o kok sailaiwi ba central government, Tripura government ba Tipra Motha. Tinta gwi agreement wnglai bwle. Hinkhe Tripura o bo haino BJP sorkar, kendro o bo haino BJP sorkar. Hinkhe oroni bisingo se salaigwi se to already se duijon cabinet minister bo already swlangjak kha. Duijon cabinet ya, mane derta. Khoroksa to ada montri si, bo full montri si hai si. Mane der montri wngkha ta. Tini chini tabok borom gwnang Animesh Debbarma, bo to cabinet. Hinkhe borom gwnang Biswaketu Debbarma, bo hinkhe mane cabinet wngsokya, bo hai ta. MOS. MOS, bo hai ta. Hinkhe already alliance wngwi si tabok thansa wngwi si candidate bo haino declare wngwi si thangkha. Tabok o jaga o Tipra Motha bo bahai khe prochar ma khainai ba. Poddo bubaro vote rwdi hwnwi si jaga jaga thangwi borok prochar ma khainai ba kok ma pirsinai. O jaga Tipra Motha obo Anarso vote rwdi to samaliya bwle. Hinkhe to alliance wngkhana bwle. Nwng tabok je kunu jaga o borok kaisa jonosobha khaikha. O jaga bubagra bo thangwi ma saisinai. Poddo bubaro vote rwdi. Ba BJP prarthi poddo bubaro vote rwdi. Ma sanai bo alliance wngwi thangkha hai si. Hinkhe flag bo haino already BJP flag wng thangnai. Bo tabok Tipra Mothani candidate ya. Jespa kok sadi hai si. O jaga o bubagrani bibijwk phang thwng. Ba bahanajwk phang thwng. Tabok BJP ni hoite candidate. Ba BJP ni symbol bai, poddo bubar ni symbol bai vote bachanai bo tabok. Bo tabok Tipra Mothani candidate liya bo tabok. Already BJP ni candidate wngwi thangkha bo tabok. Hinkhe tabok bo BJP ni high command ni mote no ma solenai bo. Hinkhe o jaga o prochar o kok pini thang thani bo haino BJP flag twi no kok ma pirnai. Hai phano tabok Tipra Motha bai BJP to alliance, alliance wngwi thangkha bwle. Alliance no bo Tipra Mothani borok wngwi phano le nini symbol poddo bubar phano bachakha bwle. Habo tabok bo poddo mane BJP ni bo candidate. Hinkhe bo to alliance wngwi thangkha. Hinkhe oro jaga no tabok Tipra Mothani borok bo haino poddo bubaro no vote rwdi hi prochar ma khainai. BJP rok bo haino poddo bubaro no vote rwdi hi prochar ma khainai. Oro alliance wngwi thangkha, thansa wngwi thangkha. Oro alliance wngya hwnwi kok sani kuno proshno si phaiya. Je o sanai rok, borok no hwnkhe ang leader hwnya ta. Borok leader wng sokya hai si. Alliance wngya hi kok sanai rok, borok leader wng sokya. Acha, CAA to sudu Tripura go simi ya. Abo oino go bo haino already si all India si bo to CAA to declare khaijak kha, chalungwi thangkha. Hinkhe chini Tripura haste go bo haino tabok wngwi thangsinai, ba wngkha maha. Hinkhe o bisingo chini jara Tiprasa tongnai to ani mote hinkhe bisi wanajaknai kwrwi. Already ADC amchaio to CAA lagu khaijakya hwnwi already declare khaijak kendro haphang bo haino. O bisingo phano general o je tongnai rok ba Tiprasa tongnai rok. Hinkhe o jaga to sudu oino dophani simi phatar hasteni phaiya ba chini Tiprasa rok bo phainai tong bwle. Hinkhe aino je nukmani mote hinkhe to jara sornathi wngjak, sornathi wngjakni jara document abo kaisa proof tongna nangnai. Ba o bisingo jara oinoni jeba dormoni twiwi phano ba jekunu problem wngwi phano nini Hindu dormo ba Muslim ba Christian o kok banglai phano baksa bo haini twi phano baksa phaijak tongya deba. Hinkhe o bisingo borokni bo kaisa proof tongna nangnai ba Tripura hasteo phaimani. Hinkhe abono twiwi to aswk chini Tiprasani bisingo hinkhe aswk nukjakya mohai problem rok bo hai ta. Hinkhe NRC wngbo ba CAA wngbo chini Tiprasani bagwi aswk effect wnglak bo hai khe ma chong ta hinkhe. Hinkhe aswk CAA no twiwi chini Tiprasa rok aswk tension ta nathung hwnwi ang khe kobongmung narwgo bo hai ta. Hinkhe je CAA ni raida go to je sir nukjak oro jaga o 2014 jora twi jara phainai rok. 2014 jora twi jara phainai rok borok nagorikto card nanani bagwi jogota ba namanai ba apply khaimanai bai khe oro jaga nugo. Hinkhe 2014 jora twi phaikhe to kwbangma no wngwi thangnai. Raida chaya twi haphainai rok. Bono twi no tak Tiprasa rokni swngmung, Tiprasa rokni thinang tam bangnai o CAA wngkha khlai. Bwswk jora twi loss ba bwswk jora twi lab wngnai, bono twi no tak swngmung kasajak. Bono hwno tobra ang to saya deba, mane kaisa nini sornathini proof oba tongphaijak, abo haini kaisa proof tongo, naiba jekunu nini dormo ni twi phano problem wngwi phaimani tongo, ma tongo. Hwnkhe aborokno jodi si wngwi thangkha hwnkhe to chini Tiprasani bisingo to aswk kwrwi le bo hai to. Aboswk bo haini problem to aswk phaiya. Hwnkhe oino dophani bisingo to kisu wngwi mano, abo effect wngwi mano. Hwnkhe abo to ain si sasinai haiya deba, je ain wngmani bono wngwi thangnai bo hai ta.